Cos'hè una depressione? Salute! Ai dumande nant'à a depressione? Eiu è Sciuccò ti rispundimu subitu. A depressione, vedi, hè una malatia chì face chì da un certu tempu ci sentimu tristi è stanchi, ùn avemu più laziu di nunda, nunda nunda, mancu di ciò chì ci piacia prima d'esse malati. Ti dumandi cumu è perchè? T'emu da spiegà. Pò accade à tutti d'esse tristi qualchì volta. Per un dettu, s'è qualchissia hè cattivu cù noi, simu tristi per una stonda. Qualchì volta simu menu in forma, avemu menu laziu di fà attività, hè nurmale. Ma quandu faci una depressione, a tristezza è a fatica ùn si ne vanu. È què hè colpa à un scumportu di u cerbellu. U cerbellu si ghjova di picculi messageri per dà struzzione à a persona. Li dice per un dettu: ai u sonnu? Dormi. Ai a fame? Manghja. Sì cuntentu? Rii. Ma quandu avemu una depressione, messageri ùn ci n'hè più. O ci n'hè troppu. Hè per quessa chì ùn avemu più laziu di nunda, chì no durmimu male a notte, chì no manghjemu troppu o micca abbastanza. Hè per quessa chì ùn ci sentimu propiu micca bè. Per guarisce d'una depressione ci tocca tempu è avemu bisognu d'aiutu. Prima andemu à vede u duttore. Ci darà cunsigli, cum'è d'andà à vede un psicologu o di fà u sportu. È ci darà forse medicine per arregulà u prublemu di i picculi messageri. Cun tuttu què, pianu pianu, ci sentimu assai megliu. Ci tocca pacienza. È cù u tempu si guarisce è si ridiventa cum'è prima. Eccu, avà capisci megliu ciò ch'ella hè a depressione.